Hello students, welcome to Deep Learning Hub. Please subscribe my channel, those are not subscribed yet. So in last video we will start class 10th chapter acid, bases and salts, and we learn about acids and bases in last video. What are acids? Which are sour in taste and give H positive ion in aqueous solution, and same for base, which are bitter in taste and give OH negative ion in aqueous solution. So these terms we will discuss in last video, and how can we identify them by using a different types of indicator like a litmus paper, phenolphthalein, methyl orange, red cabbage or turmeric solution to identify the acids and bases substance or neutral substance. So by change in their color. Also we learn olfactory indicators in last video. So today we start next topic of this chapter. Next topic is chemical properties of acids and bases. How they behave chemically, how they react with metals, metal carbonate, metal bicarbonate, and how they react with each other, and what kind of product formed during the reaction of acids and bases with the different components, and what type of gas evolve, and what type of reactions they proceed. We all discuss in this video under this topic, chemical properties of acids and bases. Now let us start the topic. So first property, how do acids and bases react with the metals? कि किमें acids ਤੇ bases metals ਦੇ ਨਾਲ react ਕਰਦੇ ਨੇ. So metal react with acid or base to produce salt and hydrogen gas. कि ਜਦੋਂ metal ਰਿਐਕਟ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕੋਈ ਵੀ ਐਸਿਡ ਜਾਂ ਬੇਸ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਹ ਕੀ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕਰਦੀ ਹੈ? ਉਹਦਾ ਆਪਣਾ ਸਾਲਟ ਪਲੱਸ ਕਿਹੜੀ ਗੈਸ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਡਿਊਰਿੰਗ ਦੀ ਰਿਐਕਸ਼ਨ? ਹਾਈਡਰੋਜਨ ਗੈਸ ਰਿਲੀਜ਼ ਡਿਊਰਿੰਗ ਦੀ reaction. So metal plus acid to give salt plus hydrogen gas. For example, when we put zinc granules along with hydrochloric acid react to form a zinc chloride along with the production of ਹਾਈਡਰੋਜਨ ਗੈਸ। ਕਿ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿੰਕ ਨੂੰ ਹਾਈਡਰੋਕਲੋਰਿਕ ਐਸਿਡ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਐਕਟ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਜ਼ਿੰਕ ਗ੍ਰੈਨੂਲਸ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਟੁਕੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸੋਲਿਡ ਫਾਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜ਼ਿੰਕ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਟੈਸਟ ਟਿਊਬ 'ਚ ਪਾ ਕੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਹਾਈਡਰੋਕਲੋਰਿਕ ਐਸਿਡ ਜਦੋਂ ਪਾਵਾਂਗੇ ਕੀ ਫਾਰਮ ਹੋਊਗਾ? ਜ਼ਿੰਕ ਕਲੋਰਾਈਡ। HCl ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਇੱਥੇ ਸਲਫਿਊਰਿਕ ਐਸਿਡ ਵੀ ਅਸੀਂ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਦੌਰਾਨ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੀ ਗੈਸ ਇਵੋਲਵ ਹੋਊਗੀ, ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਊਗੀ, ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਹੋਊਗੀ? ਹਾਈਡਰੋਜਨ ਗੈਸ। ਸੇਮ ਫॉर base, when metal react with base to form a salt plus hydrogen gas release. So when zinc granules react with the sodium hydroxide to form a sodium zincate salt. ਕਿਹੜਾ? ਸੋਡੀਅਮ ਜਿੰਕੇਟ ਸਾਲਟ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਫਾਰਮ ਹੁੰਦਾ ਡਿਊਰਿੰਗ ਦੀ ਰਿਐਕਸ਼ਨ, ਤੇ ਕਿਹੜੀ ਗੈਸ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਹਾਈਡਰੋਜਨ ਗੈਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਵੋਲਵ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਹਾਈਡਰੋਜਨ ਗੈਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਆਇਡੈਂਟੀਫਾਈ ਕੀਤਾ ਕਿ ਹਾਈਡਰੋਜਨ ਗੈਸ ਹੀ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਈ ਹੈ? ਬਿਕੋਜ਼ when we bring a burning candle near the delivery tube where hydrogen gas produce, they give pop sound. उन्हें सानू pop sound देती क्योंकि hydrogen gas is a highly combustible and inflammable substance. बहुत तकड़ा साडे कोल इहदी क्लोरीफिक वैल्यू है, जानी बहुत पावरफुल फ्यूल के तौर पर यूज़ कर सकते हैं, बट इनू कंट्रोल करना डिफिकल्ट है। सो इसे करके साडे कोल जदों असीं बर्निंग कैंडल लैके जावांगे नियर दी डिलीवरी ट्यूब from where hydrogen comes, that give a pop sound. So उस तो बाद किहड़ी टाइप दी रिएक्शंस है? दोनों साडे कोले जिहड़ी एग्जांपल्स ने शो करते हैं डिसप्लेसमेंट रिएक्शन। देखो इत्थे तुहाडे कोल क्लोराइड आ जिहड़ा वो साडे कोले जिंक दे नाल अटैच हो गया, जानी हाइड्रोजन तो निकल के किहदे नाल अटैच हो गया? जिंक दे नाल। सो ये तुहाडे कोल डिसप्लेसमेंट रिएक्शन दी टाइप है। सो अगे देखते हैं थ्रू एक्टिविटी। सो when we react zinc granules with the dilute sulfuric acid, it will give zinc sulfate salt, and we pass hydrogen gas during the reaction which release through a delivery tube which we put in a soap solution container. So ਜਦੋਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੀ ਪਾਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਸਿੱਧੀ ਅਸੀਂ ਬਰਨਿੰਗ ਕੈਂਡਲ ਨਹੀਂ ਨਾ ਲੈ ਕੇ ਆ ਸਕਦੇ ਕੋਲੇ, ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੀਕਾਸ਼ਨਰੀ ਵੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਆਇਡੈਂਟੀਫਾਈ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਸੋਪ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੀ ਇਹ ਡਿਲੀਵਰੀ ਟਿਊਬ ਪਾਈ ਤਾਂ ਬਬਲਸ ਬਣ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨੂੰ ਨਿਕਲਣਗੇ। ਸੋ ਬਬਲਸ ਦੇ ਕੋਲੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਬਰਨਿੰਗ ਕੈਂਡਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਉਹ ਪੌਪ ਸਾਊਂਡ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਬਰਨ ਹੋਗੀ, ਫਲੇਮ ਜਾਣੀ ਭਟਕੂਗੀ, ਅੱਗ ਭਟਕੂਗੀ। ठीक है, उस हिसाब नाल सानू आइडेंटिफाई होगा कि साडे कोले जिहड़ी गैस रिलीज हो रही है वो किहड़ी है? हाइड्रोजन गैस रिलीज हो रही है। सो इन दिस वे वी कैन आइडेंटिफाई दी गैस रिलीज ड्यूरिंग द रिएक्शन इज हाइड्रोजन एंड salt form. So what is the reaction when acid or base react with metal to give a salt plus hydrogen gas? So I hope so you understand. Next topic, how do metals
how do metal carbonate and metal bicarbonate react with acids कि किमें साडे को metal carbonates ਜਾਂ metal bicarbonates साडे कोले react करदे आ किदे नाल acids दे नाल. So when metal carbonate or metal hydrogen carbonate also called react with the acid to produce salt, plus which gas released during the reaction? Carbon dioxide and water. So reaction with metal carbonate, when we react sodium carbonate with hydrochloric acid HCl, it will give sodium chloride along with water and with the release of carbon dioxide. This arrow indicates कि carbon dioxide gas release हुई है साडे को. जे डाउनवर्ड हुंदा तां precipitate form हुंदे, जे अपवर्ड है तां इहदा मतलब साडे को गैस है जिहड़ी ओह वॉल्व हुई है, produce हुई है, release हुई है during the reaction. Same when we react calcium carbonate along with hydrochloric acid, it will give calcium chloride along with water with the release of carbon dioxide. Same when we react acid with metal bicarbonate or hydrogen carbonate भी इहनूं कहने हैं. So baking soda NaHCO3 इहनूं baking soda भी कहने हैं असीं. When it react with hydrochloric acid, it will give sodium chloride along with water with the release of carbon dioxide gas. With the release of carbon dioxide gas. And same way, how can we identify the releasing gas is carbon dioxide gas? So there are two ways to identify the releasing gas. You bring again burning candle near the test tube. If it extinguish, मतलब कि मोमबत्ती जिहड़ी वो बुझ गई, इहदा मतलब साडे को जिहड़ी गैस रिलीज हुई है कार्बन डाइऑक्साइड, बिकॉज कार्बन डाइऑक्साइड यूज्ड एज अ फायर एक्सटिंग्विशर. सो ये यूज किया जाता मोस्टली बेकिंग सोडा फायर एक्सटिंग्विशर दे विच यूज किया जाता फॉर टू जिहड़ी अग बुझाउण दे लई यूज कीती जिहड़ा साडे को यूज किया जाता फायर एक्सटिंग्विशर. सो उहदे च बेकिंग सोडा भी प्रेजेंट हुंदा वा. सो अनदर वे वी कैन आइडेंटिफाई द गैस रिलीजिंग ड्यूरिंग द रिएक्शन व्हेन दिस गैस पास थ्रू अ स्लेट लाइम सॉल्यूशन. कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन दे विच दी पास आउट करदे तां साडे को कैल्शियम कार्बोनेट फॉर्म होंदा, ਉਹਦਾ कलर किदां दा हो जांदा, मिल्की कलर हो जांदा. ठीक है, वो मिल्की दुधिया हो जांदा जिन्हों असीं कह दिंदे आ along with water. सो ये साडे कोल एक वाइट वॉशिंग कंपोनेंट आ. जदों ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੀ कार्बन डाइऑक्साइड पास आउट करदे आ ਤਾਂ शाइन कर लग जांदा वाइट साडे को. सो मिल्की कलर ਦਾ साडे को टेस्ट ट्यूब ਦੇ ਵਿੱਚ आइडेंटिफिकेशन हो जांदी है कि ਕਿਹੜੀ गैस रिलीज हो रही है, कार्बन डाइऑक्साइड. So we also elaborate with the help of activity. So take a test tube and then sodium carbonate and put dilute hydrochloric acid. It will give sodium chloride in the presence of water, and this carbon dioxide released through the delivery tube here, test tube, where calcium hydroxide solution is present. When this carbon dioxide gas react with calcium hydroxide, it becomes milky. This identify the releasing gas is carbon dioxide. Or you can bring near candle near the this delivery tube and the flame of the burning candle or becomes extinguish. मतलब कि ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮੋਮਬੱਤੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬੁੱਝੂਗੀ कार्बन डाइऑक्साइड के नाल, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड एज अ फायर एक्सटिंग्विशर है, क्योंकि नॉन स्पोर्टर है कंबस्टिबिलिटी की. सो नेक्स्ट टॉपिक इज रिएक्शन ऑफ एन एसिड विद बेस. हुण तक असी मैटल कार्बोनेट मैटल्स ने रिएक्टिविटी देखी है एसिड दी. सो हुण हाउ दे रिएक्ट विद ईच अदर, कि एसिड बेस दे नाल किवें रिएक्ट करदा. सो एसिड ते बेस जदों रिएक्ट करदे एक दूजे दा इफेक्ट की करदे ने कैंसल. सो दैट्स वाई दे आर कॉल्ड न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, कि जो सबसटेंस साडे को बनदा वो न्यूट्रल हुंदा है. सो व्हेन एसिड रिएक्ट विद बेस टू गिव सॉल्ट एंड वाटर, दिस इज कॉल्ड न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन. मतलब कि सॉल्ट ते वाटर साडे को फॉर्म हुंदा है. फॉर एग्जांपल व्हेन हाइड्रोक्लोरिक एसिड रिएक्ट विद सोडियम हाइड्रोक्साइड टू गिव अ सोडियम क्लोराइड along with water. Same when sulfuric acid react with potassium hydroxide to give a potassium sulfate along with the water. So for example OH negative ions base ने रिलीज कीते है साडे को, ਉਹਨੂੰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ H positive ion जो एसिड तो आया ਉਹਨੂੰ रिएक्ट कराउने ਤਾਂ साडे को की फॉर्म ਹੁੰਦਾ है वाटर. ये ते मिस्टेक होगी थोड़ी जी, हाइड्रोक्साइड आर आनी है डी तो बाद, सॉरी वो मिस्टेक कई बार टाइपिंग च मिस्टेक हो जाती है. So in this way they react with each other. So when acid react with base to give salt and water, this reaction known as neutralization. Very important reaction for examination point of view. So next topic is
रिएक्शन ऑफ एसिड विद मैटेलिक ऑक्साइड, मैटल ऑक्साइड। सो एसिड की रिएक्शन किहदे नाल है, मैटेलिक ऑक्साइड, मैटल ऑक्साइड दे नाल। मैटल ऑक्साइड मोस्टली बेसिक इन नेचर होंदे ने, इहदा मतलब साडे कोल जे बेसिक इन नेचर ने, सो इट मीन्स दे रिएक्ट विद एसिड टू प्रोड्यूस सेम टाइप ऑफ प्रोडक्ट इन विच दे प्रोड्यूस a neutralization reaction. So metal oxide are basic in nature, so when they react with acid to produce salt and water, salt and water, जानी कि साडे को सेम टाइप दी प्रोडक्ट फॉर्म हो रही है जिहड़ी एसिड ते बेस दी रिएक्शन च साडे को फॉर्म हुई सी। सो दैट्स व्हाई दिस रिएक्शन आल्सो कॉल्ड न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। सो व्हेन कैल्शियम ऑक्साइड रिएक्ट विद हाइड्रोक्लोरिक एसिड इट विल गिव कैल्शियम क्लोराइड अलोंग विद वाटर। इहदा मतलब कैल्शियम ऑक्साइड की है, बेस है। जो एसिड नाल रिएक्ट कीता इट विल गिव सॉल्ट प्लस वाटर। सेम when we react copper oxide, on copper oxide, copper वैसे brown color ਦਾ ਹੁੰਦਾ, when we heat in the presence of oxygen it becomes black, reddish brown ਤੋਂ black color ਦਾ ਇਹ component ਹੈ copper oxide। when this black copper oxide react with hydrochloric acid it will give copper chloride which is bluish green color, नीला हरा जिहा रंग ਹੁੰਦਾ ਇਹਦਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ, ਤੇ ਵਾਟਰ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਹੁੰਦਾ। ਸੋ ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕਾਪਰ ਆਕਸਾਈਡ ਵੀ ਕੀ ਹੈ, ਬੇਸ ਹੈ। So similarly magnesium oxide react with hydrochloric acid to form a magnesium chloride। ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਸਲਫਰਿਕ ਐਸਿਡ ਵੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਉਹਦੇ ਕੋਰਸਪੋਂਡਿੰਗ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਥੇ ਸਲਫੇਟ ਆ ਜਾਊਗਾ। ਸੋ ਇਸ ਵੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਐਸਿਡਸ ਆ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਮੈਟੈਲਿਕ ਆਕਸਾਈਡ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਐਕਟ ਕਰਦੇ ਆ। ਤੋਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੋਰ ਕਲੈਰੀਫਾਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਟੈਲਿਕ ਆਕਸਾਈਡਸ ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਬੇਸਿਕ ਇਨ ਨੇਚਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। नेक्स्ट टॉपिक इज रिएक्शन ऑफ बेस विद नॉन मैटेलिक ऑक्साइड। पहला ਅਸੀਂ पढ़िया रिएक्शन ऑफ एसिड विद मैटेलिक ऑक्साइड, क्योंकि मैटेलिक ऑक्साइड की ਹੁੰਦੇ ਨੇ, बेसिक ਹੁੰਦੇ ਨੇ, बट ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਕੀ ਲੈ ਰਹੇ ਹਾਂ, नॉन मैटेलिक ऑक्साइड, नॉन मैटल ऑक्साइड। ਇਹਦਾ मतलब नॉन मैटेलिक ऑक्साइड ਕੀ ਹੋਣਗੇ, एसिडिक in nature होंगे। So when they react with base to produce salt and water, same kind of reaction which occur in neutralization reaction, so it is also called a neutralization reaction। So it is called a neutralization reaction। So when carbon dioxide react with sodium hydroxide to produce a sodium carbonate along with the water, so same when carbon dioxide gas pass through calcium hydroxide react with to form a calcium carbonate which is called limestone, which is called limestone along with the water molecule, along with the water molecule। Sorry for disturbance। So when non-metallic oxide react with the base to produce salt and water, this is called a neutralization reaction। So there are two examples when carbon dioxide react with sodium hydroxide to form a sodium carbonate along with the water molecule। Same when carbon dioxide react with calcium hydroxide to give a calcium carbonate। This reaction we already done in last reaction। So whitewashing material, when we pass carbon dioxide gas through it, it will give salt plus water। So there are three type, any examples you can write under the neutralization reaction। Next topic is what do all acids and all bases have common, कि दोनों दे विच की similarities ने, ਕਿਹੜੀਆਂ properties ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ common ਨੇ। So both acids and bases conduct electricity in aqueous state, मतलब कि acid है ਜਾਂ base है कोई भी, वो good conductor है electricity ਦਾ किहदी presence aqueous state ਦੇ ਵਿੱਚ and aqueous medium ਦੇ ਵਿੱਚ। why, because they produce ions, ਕੀ produce ਕਰਦੇ ਨੇ, ions। in case of H positive ion in acids and OH negative ion in base, OH negative ion in base। so acids ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, when we put in aqueous solution it decompose into H positive along with an ion, chloride ion। hydrochloric acid ਜੇ sulfuric acid है तो H positive plus sulfate ion। same in case of base, KOH dissociate into K positive or OH negative ion। so we explain in with the help of activity, take a beaker and put a cork at the bottom of the beaker and put, there are two iron nail injected in the cork। ਉਹਦੇ cork ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਫਿੱਟ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਥਰੂ ਤੁਸੀਂ ਦੋ ਵਾਇਰਸ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਸਰਕਟ ਜਿਹੜਾ ਸੈਟਅਪ ਕਰਨਾ, ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਸਵਿਚ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਕੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ, along with bulb with 6 volt battery। so when we put dilute hydrochloric solution, hydrochloric solution ਜਿਹੜਾ ਪਾਉਣਾ ਉਹਦਾ ਲੈਵਲ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਜਿਹੜਾ ਨੇਲਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਵਾਇਰ ਕਨੈਕਟ ਨੇ ਉਹ ਤੋਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਥੱਲੇ ਰੱਖਣਾ ਸੀ। so when we switch on
So bulb can glow in case of a dilute hydrochloric acid. What happen inside the solution? Hydrochloric acid dissociate into ions, which when we switch on these ions under the movement from one nail to another, which uh, conduct the electricity within the two RNLs. So it means due to the movement of these ions, they are good conductor of electricity. Same in case of KOH. If we put here sugar solution or alcohol solution, so that not able to glow the bulb. Why? Because they don't produce iron, so it means they are not conductor of electricity. Only those acids and bases or compounds which give positive ions or ions in the solution, they are conductor of electricity. Next, on the basis of strength, there are two types: strong and weak acids or bases. So what are strong acids? Those which are completely ionized, totally ionized हो जाते हैं and give more H positive ion in aqueous solution. More H positive ion in aqueous solution. ज़्यादा साढ़े कोले H positive ion release करने aqueous solutions. For example, sulfuric acid, nitric acid. Weak acid, those which are not completely ionized and give less amount H positive ion in aqueous solution. For example, acetic acid, phosphoric acid, carbonic acid. So they are weak acid. That's why they are used for various domestic purpose. For vinegar, acetic acid used in vinegar, phosphoric acid give a flavoring agent for various components, and carbonic acid also used in soda bottles. So that's why they are weak acid. So it is used for food items. So next, what are strong bases? So strong bases same as acids but opposite, which are completely ionized and give more OH negative ion in a aqueous solution. For example, sodium hydroxide, potassium hydroxide. And next, weak base opposite to acids. Weak acids, those which are not completely ionized and give less amount of OH negative ion in a aqueous solution. For example, ammonium hydroxide, silver hydroxide. So these are the weak bases. So I hope so you understand all the concept. Try to answer the following question. If any query, any question, send me in comment section or by WhatsApp number. Thank you.